HIN, tamo, ka nečemu, onamo. Nemačku reč HIN koristimo kada želimo da označimo kretanje prema nekom mestu, udaljenost od nekog predmeta. HIN u nemačkom jeziku je prilog. Ich gehe hin, idem tamo. Geht hin, on ide tamo. Schau hin, pogledaj tamo. Hin und zurück, tamo i nazad. Hinlagen, leći. Hinfahren, putovati tamo. Hingehen, otići. Ich lege das Buch hin, stavljam knjigu tamo. Hin und her, tamo, vamo. Das ist weit hin, to je daleko. Es ist hin, gotovo je. Geh mal hin, idi malo.